Taréis na feminine cás agah go mé an comachtas letrach the pan agus páraigh tostu a ríis. Cin an coiste curriculum go cór Chorn nó coppa ar fáil den Scríbhneoir a bharla na Bliana. Ní ró se agin in am do Bronnadh na núisina í Bliana, agus mar sin Scríbhneoir na Bliana ní bhuair sí Chorn, ba bhailing an Chorn sin a Bronnadh ar inis. Now, rimid bottom eile, dúis a becartaí ar na ní bhuair sí sin a pirid. So ma tá Meabh Ní Ruanaí sin beidir go jocha sí aníos agus Bronnadh Buan Chorn gur maigh Meabh agus gur maigh Buan Chorn Pádraig Ó Baoighill. Na is duine Pádraig Ó Baoighill do bhain ran a farsí néad a búning an ach tá sin a cónaí I mhuineach an a fan an léanta. Dibir sé I ran a ngélín I rigi héad agus ó ddíirí se as tá cúig leor dé fóiltí aige idir leor féireannacha agus gearcéalta agus prós agus sin an taí bhfuil se ceangailte leis an comachtas Scríbhneoirta. A réis bógartas le Meabh